Om. Om Bhuh. Om Bhuvah. Om Svah. Om Mahah. Om Janah. Om Tapah. Om Satyam. Om Tat Saviturvarenyam. Bhargo Devasya Dhimahi. Dhiyo Yo Nah Prachodayat. Om Apo Jyotirasomritam Brahma Bhurbhuvah Suvah Om. Om Shanti, Shanti, Shanti. మీకు అందరికీ సప్రేమ నమస్కారం. Tou dabor, boukou fwa namaskar. Zordi, kom sak dimans, nou satsang pe kontigne. Nou satsang pe kontigne. E nou bien kontan zordi, lafami Ramaya, Yajman, e dan lafami Ramaya, Swasti pe selebre so janmadinam, Janmadinam Shubhakankshulu, bon aniverser. Laniverser selebre koumsa. Pa lot kalite la. Lot kalite, ou kone. E se enn gran zafer sa. Enn lafami selebre so janmadinam, laniverser, olie al lotel sink zetwal, ouswa piknik dan bordmer, me pe selebre li dan enn mandiram avek pooja, kirtan, bhajan. Anfet, samem nou kiltir e samem enn bon lexanp ki nou donn nou bann Indou, sirtou nou bann Indou. Mo pe panse mama, li bien gran. తల్లిని మించిన దైవము లేదు. Pena personn, pena okenn devi devta pli gran ki mama. Mama, Mata, Pita, Guru, Daivam. Daivam, Bondie vinn katriem. Premie mama. Deziem papa, trwaziem guru. Mama, li adorab. E tou bann personn seki inn ador so mama e so papa, sa bann la zot vinn gran dimoun, zot vinn bann gran, gran rishi, bann gran, gran yogi, bann gran swami, bann gran saz. Si nou pran lexanp Ramayana, 900 000 bann ane parol Ramayana. Sirtou mo pe dir ou orizinal la, Valmiki Ramayana. Sa Maharishi ti pe viv dan lepok Sri Ram. Dan Ramayana, li dir, letan Sri Ram, so somey kase, li ankor lor lili, li fer so Gayatri Mantra. Om Bhur Bhuvah Svah Tat Savitur Varenyam Bhargo devasya dhimahi, dhiyo yo nah prachodayat. Li dir sa mantra la, li ale mem, li ankor lor lili. Ziska li pe desann lor lili. Letan li fini begne, ki li fer? Dapre so dinacharya, so program, li al fer namaskar pou so mama. Li al fer namaskar pou so papa. Enn gran lexanp sa. E Shri Ram pa ordiner, Mahavishnu, Narayana, so setiem inkarnasion, setiem avatar, Mahavishnu. Me get sa, hein, li vinn lor sa later la pou montre tou dimoun bizin viv koumsa. Konbien Indou, mo pa pe dir lezot la, konbien Indou, gramatin kan li leve, sirtou kan so mama, papa ankor la, pe al fer namaskar pou so mama, papa? Seki perdi so mama, papa, li gagn drwa pans so mama, papa osi, li fer namaskar. E dir sa mama la enn gran mersi. Gras a ou, mo'nn vinn lor sa later la. Papa, mersi boukou. Gras a ou, mo'nn vinn lor sa later la. Dan Vayu Puran, nou ena boukou liv sakre. Ena enn liv sakre ki apel Vayu Puran. Ena enn seri mantra ladan, pe koz lor grander enn mama. Sa mama la, kan li kone li garbhavati, li ansint, konbien prekosion li pran? Li marse avek tou prekosion. Kot pou monte, desann avek tou prekosion. Pou sa ti bebe dan so vant pa soufer. Kan li manze, li per, atansion, mo manz piman, mo manz masala, sa ti bebe la, li pou soufer dan mo vant. Konbien prekosion li pran? Imazinn enn ti kou, met ou ferme dan enn lasam. Pena laport, pena lafnet. Ferme dan enn lasam. Apre kikenn soufle enn lapoud piman. Kouma ou pou soufer? Kouma ou pou santi ou dan enn lasam ferme? Sa mama la, get ziska ki pwin li pran kont, si mo pe manz enn kari masala, enn kari piman, sa zanfan dan mo vant la pou soufer. Non, li evit manz tousala. Kan li dormi, li pa dormi par vant. Tou sa prekosion la li pran. E kan zanfan la fini ne, li donn li so dile pou li bwar. Sa zanfan la, kan li plore aswar, li gete kifer li pe plore, an li pipi. Li aksepte dormi dan mouye, li fer sa ti bebe la dormi dan sek. E li donn li so dile pou li bwar. Montre li marse, montre li koze, montre li tousala. Me konbien zanfan pe pran kont, o mama, mama, mersi, mersi pou tou seki to'nn fer pou mwa. Konbien zanfan pran kont? E kotakot papa la osi ena sa respe, parey ki nou liv sakre dir. Si nou vinn dan lepok Shri Krishna, lepok Shri Krishna osi parey. Shri Krishna, li witiem inkarnasion pou Mahavishnu Narayana. Li al liber so mama papa ki ti dan prizon. Ador sa mama papa la. Extra. Konbien respe. Nou vinn lepok Mahatma Gandhi, lepok aktiel la, nou bizin dir zordi la. Dan nou lepok ki nou pe viv, Mahatma Gandhi, enn gran intelektiel, enn gran bhakt pou Shri Ram, Enn zour, li dan so sal de klas. Inspekter lekol inn vini. Inspekter lekol letan inn vini, be, profeser, zanfan, tou pe trakase, strese. Inspekter debout devan klas, ti kapav ena enn karantenn zanfan, zelev. Li dir, "Bann zanfan, ekoute, mo poz zot enn kestion. Imazinn enn ti kou, to omilie dan bwa. Enn gro lion inn sorti enn kou. Ena twa, to mama, to papa. Zot a trwa. Mama, papa ek twa. Enn gro lion inn sorti enn kou. Ki to pou fer?" Profeser pe panse ki pou fer. Tou bann zanfan pe panse ki repons pou done. Mahatma Gandhi lev lame. Jan, to pou reponn, ale debout. Ale koze, ki to pou fer? Ki to reaksion? Li dir, "Misie, mo premie reaksion, rapid, mo met mo mama, mo papa deryer mo ledo, mwa mo debout devan sa tig la, mo manz sa tig la. Si fale tig, sa lion la, li manz mwa. Me mo pa pou les li manz mo mama, papa." Mahatma Gandhi, ki laz li ti ena lerla? Petet 6 an, 7 an. Li pe montre ou enn zanfan, get ki laz li ete, e li dan li sa respe. Paran, enn gran zafer sa. Nou pe koz nou kiltir, nou dharma, vreman extraordiner. Mama, papa, gourou, katriem Bondie. Ek zordi nou pe viv dan enn Kali Yuga, enn lepok mare nwar, kot respe pli ale, pe fini, pena respe pou paran, pena respe pou profeser, pena respe pou personn. Namaskar inn preske disparet. E ladan, seki pli sagrinan, paran mem pa pe frekant mandir, mandiram, kovil, shivalay. Zanfan ki pou aprann? Ki pou aprann? Alor, nou pe fer enn refleksion, kouma paran li viv e kouma zanfan bizin viv. E definitivman, enn mama, papa osi, li ena so devwar. Li parey kouma enn zardinie. Sa zardinie la, li dan so lame sa. Kouma pou fer sa fler la vinn zoli? Sa bouton roz, ale nou pran lexanp, sa bouton roz, li pa ankor ouver, li pa ankor vinn enn zoli fler. Me zardinie la osi bizin gete pou move lerb pa touf li. Bizin aroze, bizin gete. E paran, li kouma enn zardinie. Si ou trouv zordi, zanfan inn delese, zot pe vinn mesan, zot zoure, bate, fer krim, paran osi responsab. Ek anmemtan, sosiete osi responsab. E anmemtan, gouvernman osi responsab. Me selman tou koumans avek mama, papa, gourou, sosiete, gouvernman. Nou pa kapav nek blam gouvernman. Me tou koumans avek mama, papa. Mama, li mem premie liniversite, e papa deziem liniversite, trwaziem profeser. Be, paran bizin pran kont, e zanfan osi bizin pran kont. Zanfan osi pran kont. Esey panse. Sa zanfan zordi, demin li osi li pe vinn enn paran. Li pa pou res zanfan, li osi li pou vinn paran. Be parey kouma ou, zordi ou enn zanfan, demin ou pe vinn paran, e kan ou zanfan pa pe respe ou, definitivman, ou leker pou fer mal. Me ou bizin panse osi ou respe sa mama papa la. Sa li bien, bien inportan. Zordi, nou bien, bien kontan, nou pe fer enn bon refleksion. Ledikasion, enn gran zafer. Ledikasion, premie ledikasion, koumanse dan nou lakaz. Dan nou lakaz. Vre ledikasion dan nou lakaz. Apre, li al dan nou sosiete, nou mandir, nou mandiram, nou shivalay. Ledikasion bien, bien inportan. Nou posed enn kiltir bien, bien ris. Mwa, mo pe panse, dan sa lemond la, pa ena mem kikenn enn kiltir parey kouma nou, nou ena. Nou, nou kiltir pa inn dir pran nou paran al met dan home. Ti enn lepok, zot ti pe dir kouvan. Aster, swadizan, enn tipe pli sivilize, apel li home. Me nou, Indou, nou pa met nou paran dan home. Nou pa met nou bann gran dimoun dan home. Me nou fer seva pou nou mama, papa, pou nou tata, amam, babam, nana, nani, dada, dadi, nou fer zot seva. Seva enn gran zafer. Si ou fer seva pou mama, papa, nana, nani, dada, dadi, tata, amam, babam, Bondie pou kontan ou. Sinon, ki nou atann demin kan sa atma la kit lekor la ale, ki nou pou atann? Eski Bondie pou met nou dan paradi si nou pa'nn fer bon travay? Definitivman, nou sitiasion pa pou bon. Tousala, li bon ki nou panse. Vwala enn refleksion lor la. Mo profit lokazion pou invit ou. Nou ena enn manm ashram isi, enn nou ansien manm, li apel Ranjit Mustigadu. Li prezidan e li poujari osi. Pamplemousse, apartir merkredi prosin, le 3, pe fer enn gran pouja, le 3 zilye al ziska le 7. Enn ouvertir enn nouvo mandiram, Vishnu Mandiram, avek so Maha Kumbhabhishekam. Koumanse merkredi, le 3, 8h30, li pou al ziska midi, epi li pran 2 er, li pou ale ziska 4 er, 5 er, gran pouja, e swiv program ou pou ale mem, ziska le 10, le 10, extraordiner, enn gran pouja, apel Maha Kumbhabhishekam, a Pamplemousse. Ou invite, tou dimoun invite. Vwala, ankor enn gran bravo pou lafami Ramaya, Swasti e Nityanand. Vreman, zot enn bon per, bon pati patni, e enn bon papa, bon mama. E ou ena bann bon zanfan osi, mo konn bann zanfan osi, bon zanfan. Nou priye pou ou, viv an pe, an bonn sante, bien. Vwala, mintnan nou debout, nou fer Mangal Aarti, Shanti Path.